Hola, bienvenido a Mantenimiento de Impresoras. El día de hoy tenemos esta impresora que es una HP LaserJet P1606DN. Esta impresora está presentando un desgaste, un ruido al momento de encenderle, y el día de hoy les vamos a mostrar cómo solucionar ese ruido. Eso puede pasar en las impresoras láser, generalmente pasan en las impresoras láser, porque la parte del fusor, el rodillo de presión del fusor, se va gastando el engrane que está en los tiempos de acá de este lado. Para esta máquina está hacia el lado derecho, y esos tiempos, esos piñones se van gastando. Aquí les voy a mostrar, por ejemplo, uno que está nuevo, y acá podemos observar que miren que él no es totalmente derecho, porque acá va a enganchar el rodillo de presión del fusor. Entonces es el que hace que gire el rodillo de presión al momento de hacer la impresión. Pero si él no está girando bien o está muy gastado, produce un ruido como este. Aquí la máquina está encendida, pero vamos a hacer la prueba para que lo escuchen. Miren que con solo hacer la acción de intentar mover el fusor, si escuchan ese ruido que se está produciendo. Hagámoslo de nuevo. Este ruido se produce cuando acá no embona bien. Entonces los dientes del rodillo de presión están acá intentando agarrar y patinan. Para solucionar este problema, lo que vamos a hacer es que vamos a retirar. Primero apagamos la impresora, la desconectamos. Recuerden siempre descargar la impresora, que lo hacemos presionando el botón de cancelar o teniéndolo presionado por 3 o 4 segundos. Después de eso, lo que vamos a hacer es que vamos a desarmar la impresora, ¿cierto? Pero no necesitamos desarmarla toda. Solo vamos a retirar la tapa del lado lateral derecho, esta que está acá. Recuerden que esta tapa solo tiene un tornillo. Recuerden, amigos, que somos Mantenimiento de Impresoras, y estos videos les están siendo de utilidad. Recuerden suscribirse a nuestro canal, darle manito arriba y activar la campanita para que les llegue la notificación de cuando estamos subiendo nuevos videos. Aquí entonces hacemos palanca para poder sacar acá esta tapa. También la podemos girar un poco para hacer palanca acá por debajo. Recuerden que como es una impresora láser, podemos hacer esto de manipularla hacia un lado y hacia otro. En las impresoras de inyección no podemos hacer esto porque se nos riega la tinta en toda la impresora, y podemos tener problemas porque se nos puede regar también la tinta en el área de la tarjeta lógica y la podemos quemar o dañar algún circuito. Miren que aquí ya retiramos la tapa. El tiempo al que les hacía referencia, vamos a ver si logro iluminarles para mostrarles mejor, es este que logran ver acá. En ese tiempo, ese engrane que está ahí, ahorita me trato de acercarles un poco para que lo puedan observar mejor, es ese rodillo que está ahí. Ese que les estoy iluminando es el engrane que ya está demasiado gastado. Entonces, para poder reparar el error de ese ruido, vamos a tener que cambiarlo. Recuerden que en Mantenimiento de Impresoras tenemos todo tipo de repuestos, suministros. Si en algún momento lo requieren para su impresora y están ubicados en Colombia, nos pueden escribir a nuestra línea de WhatsApp y nosotros con gusto se lo podemos proporcionar. Dejamos todo tipo de repuestos y suministros para impresoras, tanto láser como inyección. Todas las marcas, todos los modelos. Aquí entonces, para poder continuar con esta reparación, lo que vamos a tener que hacer es retirar los tiempos de la impresora, la tapa de los tiempos. Dame un momento, trato de subir el trípode de la cámara para poderles mostrar mejor el procedimiento.
aquí. Sí, ahí está bien. Entonces lo que les decía, vamos a tener que retirar esta tapa donde están los tiempos de la impresora. Si se está preguntando los tiempos, es donde están todos los engranajes de la máquina. Todo lo que hace que se muevan, todo el mecanismo mecánico de la impresora está aquí abajo. Pero entonces, para poder retirar eso, lo que vamos a hacer primero, aquí, ven que hay un pestillito, lo levanto, lo tiro hacia atrás y él sale. Miren esto. Lo levanto, lo tiro hacia atrás y sale. Fácil de salir. Este es el que sostiene este que está aquí, que es el rodillo. Están los rodillos de salida, que son los que dan en la parte delantera. Ya esa es la última parte que le da paso a la bandeja de salida cuando viene saliendo el papel. Luego vamos a retirar los tornillos. Para este caso son 1, 2, 3, 4, 5 tornillos que tenemos que retirar. Previamente aquí ya esta máquina la había manipulado, por eso se ve que está muy sucia. Ya le habían retirado este tornillo de acá. Entonces vamos a proceder a retirar los otros tornillos. Este tornillo de acá un tornillo que hay justo aquí en esta pequeña abertura. Aquí hay un tornillo y lo vamos a retirar. Me cojo la ayuda de nuestro imán para imantar. Si no logra salir, aquí está el tornillo. Luego vamos a retirar el otro tornillo de acá. Y ya después de retirar este tornillo, en este caso sería el quinto tornillo, ya nos permite levantar esta tapa. Vamos a levantarla de la siguiente manera, totalmente hacia arriba, sin mucho movimiento brusco, solo la levantamos hacia arriba. Especial cuidado cuando la levantemos de dos resortes que hay, uno que va aquí y el otro que está acá. Miren, esta es la tapa de los tiempos. Aquí podemos ver el sistema de las resistencias que hacen girar al rodillo o al engrane del rodillo de presión, que es este que vemos por acá. Este es el rodillo de presión. Bajemos un poco la cámara para que podamos observar mejor los engranes, como les quiero decir. Aquí. Este es el rodillo de presión del fusor, este que estamos intentando mover acá. Y estos son los tiempos que están gastados. Acuérdense, este resortico generalmente cuando lo compramos el mecanismo viene sin este resorte. Entonces este resorte que no se nos vaya a perder. Vamos a ponerlo por acá para proceder a mostrarles dónde está el desgaste. A ver si lo limpiamos un poco. No sé si logran ver aquí el desgaste, si ahí lo alcanzan a ver. Miren que aquí hay como unas aspitas. Si yo intento correr hacia allá, miren, se ha formado como una cama acá del mismo desgaste, porque este que viene en el rodillo de presión es más fuerte, es más resistente, es un material diferente, y esta es una pasta como un poco más débil, entonces se va desgastando. Vamos a ver, vamos a sacarlo. Mírenlo aquí, si lo miran por los bordes, en todos los bordes están gastados. Miren que hay como una ranura en toda la mitad, si lo alcanzan a ver bien, una ranura en toda la mitad que no permite que este engrane bien. Entonces al no engranar bien, patina y suena, produce ese sonido tan característico que escuchamos al inicio del video. Entonces, para solucionarlo, como les decía, lo que vamos a hacer es que lo vamos a coger y lo vamos a cambiar. Aquí previamente yo ya tenía uno nuevo listo. Aquí vamos a comparar. Permítanme un momento, trato de limpiarlo un poco como para que puedan observar bien dónde está el desgaste. Para eso lo voy a limpiar con isopropílico para
que logren observar dónde está el desgaste que les quiero mostrar. Me digan, ah, no, es que él mostró, pero yo no vi el rodillo gastado. No, aquí tratamos de no ocultar nada, porque la idea es que los videos les sean de utilidad. Por eso los invitamos también a que se suscriban a nuestro canal. Si logran ver aquí, miren que ya está más limpio el rodillo, y logran ver aquí que hay como unas punticas. A ver si lo logramos ver ahí. Si ven como que hay unas punticas, como que es puras puntas por la parte de arriba y por la parte de abajo, pero aquí en la mitad no se logran ver esas puntas. Miren que si lo comparamos con el nuevo, logramos ver que está formado los dientes, y si lo ponemos así, miren, si ven ahí están los dos, no vemos estas aspas en este, lo vemos totalmente derecho. Entonces, después de haber hecho eso, de haberlos analizado, lo que vamos a hacer es que lo vamos a poner. Especial cuidado, como lo quitamos, lo ponemos. Lo mismo, el pequeño, él se divide en dos. El pequeño va abajo, acá, y el grande va arriba. El pequeño va abajo porque tiene los dientes más grandes, que son los mismos que van a cazar aquí en este mecanismo, en este engrane, que es el que viene de el rodillo de presión del fusor. Todas las máquinas que tienen fusor tienen este mismo sistema. Lo que pasa es que en algunos es más grande o más pequeño, pero tienen ese rodillito que casi siempre se desgasta. ¿Cómo nos damos cuenta que ese rodillo está para cambio? Primero porque lo observamos, lo escuchamos por ese ruido que produce. Ahora bien, dirán algunos, no, es que yo no escucho ningún ruido, pero la máquina como que traquea incluso más fuerte, hace como tas, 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 a la hora de imprimir muchísimo más fuerte. Entonces, ¿cómo lo corrijo? Cambiándolo. También cuando le vamos a hacer mantenimiento, si la máquina tiene mucho tiempo de trabajar, hace mucho que no se le hace mantenimiento, vamos a notar que en la parte de abajo se encuentra una mirilla, como un raspado de ese mismo engrane blanco que se va desgastando, entonces va cayendo dentro de las tapas. Eso lo podemos observar cuando no está engrasado, pero si está engrasado, como en este que mostramos, vemos es un desgaste, una pasta negra que se va formando ahí, porque no alcanza a caer, dado que la misma grasa se encarga de hacer que ese mecanismo se vaya desgastando ahí, pero que no se caiga. Luego recuerden los dos resortes que vamos a poner, este que está acá y este. Ojo, ya en otro video les voy a mostrar cuál es la función de los dos resortes. En este caso les quería mostrar cómo eliminar ese ruido, pero ya para un próximo video les voy a mostrar cómo o cuál es la función que realizan estos dos resortes. Y paso a paso estoy tratando de crear como una nueva lista de reproducción en el canal, y les voy a ir mostrando paso a paso para qué son cada uno de los tiempos, todos estos engranes que están en la máquina, para que vayan conociendo más las impresoras láser, y quién sabe, los pueden ayudar también a solucionar algunos problemas básicos. Listos, ya viéndolo cambiado ahí, lo que tenemos que hacer es volver a ponerle su tapa. Aquí lo que ocupamos es un poco de precisión, porque vamos a intentar poner la tapa tal cual como la retiramos, pero sin mover los tiempos o los engranes. Como van a ver aquí, todos estos agujeros, en cada uno de estos agujeros sale uno de estos émbolos de los engranes. Entonces tenemos que tenemos que lograr que todos casen y que todos salgan por ahí, por esos orificios. Entonces, con mucho cuidado. Ahora, lo otro que también tienen que tener presente, miren lo que acabo de pasar, que como está engrasada, si yo lo muevo muy brusco, tumbo los resortes y me va a causar otro tipo de error. Entonces, para evitarme ese error, lo que hago es que los pongo con mucha suavidad, delicadeza, totalmente perpendicular, es decir, lo bajo directamente, sin necesidad de moverlo mucho hacia los lados para que no se me vaya a zafar. Aquí, miren,
Si de pronto notan que hay algunos engranes que no casan como en su posición, no casan mucho en su posición, lo que vamos a hacer es que con ayuda de un destornillador delgado los vamos a medio mover para lograr que casen en su posición todos los tiempos. Revisamos que todos estén en su posición para poder proceder a poner los tornillos. Si alguno no casa en su posición, quiere decir que la tapa está mal puesta, que el trabajo nos quedó mal hecho y que hasta que no los corrijamos la máquina no nos va a trabajar. Entonces por eso es que, como observan acá, yo me cercioro de que todos entren en su lugar. Ya cuando todos entraron, ahí sí procedo a poner los tornillos que retiré. Recuerden, amigos, mantenimiento de impresoras, suscríbanse a nuestro canal. Si les son de utilidad estos videos, recuerden activar la campanita de notificaciones y dejar su comentario, dudas, preguntas o comentarios, lo pueden dejar ahí en la caja que estamos respondiendo todos sus comentarios. También recuerden que si están ubicados en Medellín o en Colombia y tienen algún tipo de máquina que quieren reparar y en su zona no tienen quien la repare, se pueden comunicar con nosotros a nuestra línea de WhatsApp y nosotros con gusto les proporcionamos nuestra dirección para que la hagan llegar. O si están en Medellín, le podemos programar visita domiciliaria o recogida de la máquina para su respectiva reparación. Aquí está, como ven, faltaba uno, ahí bajó. Ahora ya nos permite continuar poniendo los otros tornillos. Mantenimiento impresoras. Aquí terminamos de poner. Recuerden que esta máquina es de 5 tornillos, pero aquí apenas habían 4. Ahorita, por hacer la prueba, pues si no alargaré tanto el video, no vamos a poner el tornillo que falta, pero ahora más tarde lo buscamos y lo ponemos, porque esta máquina, obvio, hay que hacerle mantenimiento porque está muy sucia. Pero ya aquí les quería mostrar, miren, este es el pestillito que sacamos al principio, que les decía que tienen que tener especial cuidado con él, que no lo vayan a botar, porque si no va a causar desgaste en la impresora. Entonces miren la forma como va, él tiene un pestillito acá, ingresa ese pestillo y luego simplemente lo giro hasta que case aquí en este huequito. Ya casa ahí, ya podemos encender la impresora. Entonces la vamos a poner en su estado normal, la vamos a conectar a la energía y la vamos a encender. Recuerden que ella no hace el sonido si no tiene tóner, porque entonces no va a hacer el movimiento de sensado del tóner y el fusor. Entonces aquí la presionamos, ya tiene su tóner puesto. Encendemos. Atentos, si escuchan, el ruido desapareció. Entonces ya es una impresora que nos va a quedar trabajando común y corriente. Ya si queremos hacer una prueba de impresión, la podemos hacer sin ningún inconveniente. Aquí vamos a usar papel reciclable. Recuerden que ya en otro video les había mostrado cómo hacer un test de los motores de esta impresora, que lo hacemos simplemente levantando la tapa 5 veces y la soltamos, y ella primero procede a hacer un testeo de los motores. Miren que no hay ruido en los tiempos y todos los tiempos se están moviendo en este momento. Acá que están moviendo, y aquí procede a subir el papel y a realizar la impresión de prueba sin ningún ruido. Mantenimiento de impresoras. Suscríbete a nuestro canal, recuerda darle manito arriba y compartir nuestros videos.